Bismillahir Rahmanir Rahim. Allar nam loi, Ar Rahmanir Rahim. Beci ador gorí. Qul a'udhu bi rabbin nas, hoó, manúicoré banoiyar de, faloiyar sahara loir. Malikin nas, tamam manúicor badcá, íbar sahara loir. Ilahin nas, tamam manúicor mabudor sahara loir. Kiyóttu? Min sharril waswasil khannas, luwai luwaiyóre waswasa dede, ítar cararottú, ítar buraittu. Alladhi yuwaswisu, ze waswasa dede uddúa, hoçé sinar mazé, fi sudurin nas, manúicor sina ókkolot dede. Minal jinnati wan nas. Dede asóle jinnate ne, sobob banai de rasta gorí dede hone? Insán. Manúic rasta gorí dede. Manúic rasta gorí no dile, íte waswasa di no fare. Baf maye de hedayet gorí tuli de, íte rasta banai dibo. Ehón lofz lofz mani dóri. Bismillah mani Suratul Fatihat giyé, Bismillah, Allar nam loi. Ar Rahmanir Rahim, rahmotottú duniya lofz. Qul mani hoó. A'udhu, a'udhur mazé ziba alif asé, hamza asé, íbar mani de ain. Uzu mani auzunottú, íbar mani honikka ducmone loraile giya asor lon, honikka sahara lon, fana lon. Bi rabbin nas, Rob mani zibaye banaiye, zibaye añárare salar. Annas tamam manúic. Malikin nas, ziba tamam manúicor badcá. Ilahin nas, ziba tamam manúicore solai loi zoiya. Min sharril waswasil khannas. Corottú, cor mani híyanor lanot, híyanor musibot, waswas de híyanor, ziba asor asé, asorottú. Waswas, waswasa doiya. Waswasa mani? Waswasa mani gumra, gumrahit feloiya. Waswasa mani ki? Gumrahit feloiya. Allar rastattú hotoiya. Oinno ekká rastar uore tuli doiya. Al khannas, luwai luwaiyóre. Alladhi yuwaswisu, allazi mani ze, yuwaswisu, gumra goróde, gumrahi dede, fi sudur, sudur ibá aiccé de sodorottú, sodor mani sina, jama óiye de sudur. Buijjó? Plural, English or mazé. Manúicor sina ókkolor mazé ki de? Waswasa dede. Minal jinnati wan nas. Asól waswasa doiye de cóitan. Manúice ki goré de? Ítare zu gorí dede. Manúice ki goré de? Zu gorí dede.